Diyos marhay na aldaw po sa Indogabos mga tugang. Ngunyan, Hulyo 26, ika-17 Domingo, kan ordinaryong panahon. Idulot niya to sa misa ngunyan, an mga minasunod na intensyon, pasasalamat asin misa nin kahagadan, sa madalian na pagkaumay kan sa tuyang kura paroko, Reverendo Padre Nelson Sabalya. Misa pasasalamat, dolot ni Mrs. Felicidad Lee. Petition Mass, dolot ka Nuestra Señora de Peñafrancia Institute and Let Review Center. Misa pasasalamat as in birthday blessing para kay Leonardo Andal II. Misa pasasalamat, dolot ni Sunshine Talagtag. Misa pasasalamat sa kaumawan kang Diyos na napagkaherak as in Nuestra Señora de Peñafrancia, dolot ni Mrs. Vicente Baguio as in kan sa iyang familia. Misa pasasalamat sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peñafrancia as in kang El Divino Rostro, dolot ni Mrs. Cristina Lita as in kan sa iyang familia. Misa pasasalamat sa kaumawan kan Diyos na napagkaherak, dolot ni Mrs. Bindoy Diaz asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat asin misa nin kahagadan, siring man para sa kaumawan ni Santiago Apostol, dolot ni Mrs. Romeo Manalo asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, dolot ni Ronald Moroda. Misa pasasalamat asin misa nin kahagadan, dolot ni Mrs. Efren and Lori Cortez asin kan sa indang familia. Misa pasasalamat, dolot ni Mr. Dante Tapar asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, misa nin kahagadan, asin para sa kapahingaloan kan gabos sa mga kalag sa purgatorio, dolot ni Mrs. Aida San Gabriel. Misa pasasalamat, sa kaumawan kan Diyos na napagkaherak, asin ni Virgen Maria, ina nin pagkaherak, dolot ni Mrs. Eugenio Payadi asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, asin misa nin kahagadan, siring man sa kaumawan, ni Santa Ana asin ni San Joaquin, dolot ni Mrs. Eugenio Payadi asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, asin misa nin kahagadan, dolot ni Mrs. Eda Capricho, asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, asin misa nin kahagadan, siring man sa kaumawan kan Diyos na napagkaherak, asin ni Virgen Maria ina nin pagkaherak, dolot ni Mrs. Leonardo Moroda, asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat, sa kaumawan kan Diyos na napagkaherak, dolot ni Mrs. Salvacion Francisco, asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat para sa World Day of Grandparents and the Elderly, and para sa kapahingaloan kan gabos sa mga kalag sa purgatorio, dolot ni Mrs. Leonardo Moroda asin kan sa iyang familia. Misa pasasalamat in honor of the most precious blood of Jesus Christ, siring man sa kaumawan kan Diyos na napagkaherak, asin ni Santa Ana, dolot ni Alden and Maria Teresa Bonot. Para sa kapahingaloan, kan kalag ni Restituto asin Emerita, dolot ni Mrs. Marites Nusil asin kan sa iyang familia. Para sa kapahingaloan, kan kalag ni Manuel, dolot ni Mrs. Alma Buwal Garbo asin kan sa iyang familia. Misa Kumon, dolot ni Mrs. Alma Buwal Garbo asin kan sa iyang familia. Para sa kapahingaloan, kan kalag ni Jessie, asin kan gabos na mga kalag sa purgatorio, dolot ni Mrs. Felicidad Lee. Para sa kapahingaloan, kan kalag ni Melchor, dolot kan Abeca family. Sa kapahingaloan, kan mga kalag ni Dionisio Sr., Virginia, Vida, Vicente Jr., Vicente Sr., Socorro, Calix Timoteos asin Marjorie. Para sa kapahingaloan, kan kalag ni Manuel asin Filomeno,
asin kan gabos sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Mr. and Mrs. Santi Talagtag, asin kan sa iyang familia. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Fernando, asin Russell Francisco, dulot ni Mrs. Eva Bas, asin kan sa iyang familia. Para sa kapahingaloan kan mga kalag Ninda Generoso, Florinio Gorgonia, asin Salvador, dulot ni Mrs. Delia Gamasa, asin kan sa iyang familia. Para sa kapahingaloan kan gabos sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Mr. and Mrs. Gloria Olieta, asin kan sa iyang familia. Para sa kapahingaloan kan mga kalag sa purgatorio, dulot ni Ronald Moroda. Misa Kumun, dulot ni Mrs. Angela Agor. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Aida, Romeo Sr., asin Orlando, dulot ni Mrs. Angela Agor. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Porfiria, asin kan gabos sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Mr. and Mrs. Edna Buela, asin kan sa iyang familia. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Erlinda, asin Romel, dulot kan Rabosa family. Siring man misa pasasalamat, asin misa nin kahagadan, dulot ni Mr. and Mrs. Noel Celeste, asin kan sa iyang familia. Sa liwat Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. An selebrasyon yato kan banal na Eucharistia ngunya na Domingo, nangangapudan sa sato gabos na pakusugon an satuyang relasyon sa pagkamuot sa Diyos, sa simbahan, asin sa kapwa. An relasyon yato na igwanin tunay na pagkamuot asin kabanalan, iyo ang tunay na kayamanan na dapat niyatong atamanon. Ipamibi niyato ang satuyang selebrasyon sa liturhiyang ngunyan na magdanay ang kahadean kan Diyos, ang tunay na kayamanan sa satuyang mga puso. Mga tugang, matindog na po kita sa pagpuon kan selebrasyon.
Amen. Ang grasya ni Jesucristo kawalan ka, pagkabot ng Diyos, asin ang pakisumara ka ng Espiritu Santo, maapa sa ikulabos. Asin sa imong espiritu. Mga tulang, talit sa magkano, magsilibar ng mabalang ng misteryo, nung tumuha na si Apostol Solasiado, at sa tuyang mga kasalanan. Nag-uumpisa na po Sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagasala konin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Kaya ang kalubos sa to at Diyos sa makakamhan, kasi pangmatawanan sa to mga kasalanan, dalawang kita sa buhay na iligtas at buhay. Amen. Mamimili ka. O Diyos, para sumungkag man ang sasalit sa iyo, kung mayo ka, mayo puso, mayo panalin, panakula sa mo ang sa iyong paghihirap, sarang ibulitay ka, ano sa sako, ika ang nasununda, ang mga karahayan na pinalibhas, kapito rin kayo niyan, tanganin ang mga bagay na nagdalanay sa mong matungkusan. Puri kay Jesucristo, kawalan na mo sa iyong aki, na kay bagong nabubuhay at sinagahati
kasaro kang Espiritu Santo, Diyos ay nabos sa kapanahonan, kay makapanahon. Amen. Matukaw po ang gabos. An bendisyon kan Diyos mapapasatuya kung ginagamit niya to an kadunongan para sa pag-utob kan sa iyang kabutan. Hinanyagon po niya to an enot na pagbasa. Pagbasa sa enot na libro nin mga hadi. Sa gabaon, pagkabanggi, nagpahiling ang Diyos kay Salomon sa pangiturugan. Nagsabi ang Diyos, Hagada kung ano ang itatao ko sa imo. Nagsimbag si Salomon, Ngunyan kagurangnan kong Diyos, pinagpahadi mo ang sa imong surugoon, kasalihid ki David na sa kong ama. Alagad, ako sadit na barubata, day ako tatao magluwas asin maglaog. An sa imong surugoon, nasa tahaw kan sa imong banwaan na pinili mo. Banwaan na dakula, na dai mabilang ni masabi kun pira, huli sa kadakulan. Tawi an sa imong surugoon, nin pusong mapaghimati, sa pagpadalagan kan sa imong banwaan. Asin sa pagsabot, kun arin an marhay, asin kun arin an maraot. Ta si Isay an makapadalagan kaining dakula mong banwaan. Marhay sa mata kan kagurangnan, na hinagad ni Salomon an bagay na ini. Nagsabi sa iya ang Diyos, Huli ta hinagad mo iyan, asin dai mo hinagad na maglawig an sa imong mga aldaw, ni hinagad na magyaman ka, ni hinagad na magadaan sa imong mga kaiwal, kundi hinagad mo ang pagkasabot sa paghimati kan katanusan. Uya, ginigibo ko ang itinaramo, tinatawan ta ka nin pusong madunong asin matali. Nadaipa nakamtanin si Isayman enot sa imo, ni makakamtan pakatapos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa tuya pong simbag, namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Sa kong kahirasan, sinabi ko kagurangnan. An pag-utob kan sa imong mga tataramon. Marhay sa ko anlay kan sa imong nguso. Labi pa sa rinibong bulawan asin plata. Simbag. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. An sa imong karahayan buot, magi kong karangahan. Susog sa kasabihan mo sa imong surugoon. Mapasako an sa imong pagkahirak, asin mabubuhay ako, hulitan sa imong tugon sa kong kaugmahan. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Kaya namutan ko an sa imong mga tugon, urog kisa bulawan, urog kisa dalisay. Kaya ang gabos mong pagbuot, uyon ko. Ang gabos na agihan, nin kaputikan, kinaungisan. Simbag. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Makangangalas an sa imong mga patutuo. Kaya tinutungkusan iyan kan sa kuyang kalag. An pahayag kan sa imong mga tataramon, nagpapaliwanag, nagpapasabot sa mga musmos. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. An ikaduwang babasahon, nagpapahayag sa tuya na an mga namumutan na aki kan Diyos, inaapudan sa kabanalan, asin pinagmumuraway. An ikaduwang pagbasa. Pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aramta na sa mga namumuot sa Diyos, ang gabos na bagay nagtatarabang para sa karahayan sa mga inaapod susok sa iyang plano. Hulita si mga bago pang namitbidan niya, itinalaga niya man na makabaing sa ladawan kang sa iyang aki.
tanganing ini maging panganay sa dakul na tugang. Asin ang mga itinalaga niya, iniinapod niya man. Ang mga inapod niya, pinawaran niya man sala. Asin ang mga pinawaran niyang sala, pinamuraway niya man. Tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mga tugang, matindog po kita sa pagrukyaw kan marhay na bareta. Ang tugurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo. Susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, arog ang kahadian kan langit sa kayamanan, natatago sa lantad. Nanakua nin sarong tao, asin itinago dara kan sa iyang kaumahan, siya minadakaw. Ipinabakal ang gabos niyang rugaring, asin binabakal ang lantad na ito. Giraray, urog ang kahadian kan langit sa sarong negosyante na naghahanap nin mga magayon na perlas. Kan makakua nin sarong mamahalo na perlas, luminakaw siya. Ipinabakal ang gabos niyang rugaring, asin binakal ito. Giraray, arog ang kahadian kan langit, ang sarong hikot na init sa sadagat, asin nagtipuling gabos na klasing sira. Kan mapano, ginuyod kan mga parasira sa baybayon, nagtukaw sinda, tinipon ang mga sa marahay na lalagan, alagad ng mga maraot, itinapok sa luwas. Siring sa katapusan kan kinaban, maluwas ang mga angheles, asin susuhayon ang mga maraot, sa mga suripot, sinda sa hurnong nagkakalayo. Duman ang pagtangis asin pagragot kan mga ngipon. Nasasabutan nindo inigabos. Ang sabi ninda, opo, nagsabi siya sa inda. Kaya ang lambang iskriba na disipulo na sa kahadian kan langit, arog sa sarong tawong may sadiri na nagkakapaluwas hali sa iyang sarayan ni mga bago asin mga lumang bagay. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Ano daw kon sa laog ni na sampulong segundo kita mag tuninong asin imagine niya to na sa atubangan niya to an mahal na Diyos. Halimbawa sa ngaya, nakipag-ulay niya sa to. Ano? Imagine niya to, asin hinapot kita, ano ang hinahagad mo? Anong sarong bagay ang gusto mong itao ko o igalo ko sa imo? So sa laog niyang 10 segundo,
siguro magtuninong kita. Asin, sabi niya to sa kagurangnan, kung ano talaga ang sa tuyang kamautan. Saro lang ang sa tuyang hagadon sa iya. Siguro, gabos kita, iyaon ngo niyan digdi, may mga dara kita mga intensyon. No? So, inimbitaran ko kung tanganing magibuho ng bagay na ini, tanganing sa tuyang madterminar. Ano ang talagang pinaka-importante sa tuya mo niyan na pwede niya itong hagadon sa mahal na Diyos? Siguro sa mga single pa dyan, mga 40 anyos na, sa baka sibot ng magpaagum, naghahanap ng kagurang na, itaw mo na sa kuya ang si Mr. o si Miss Right. Siguro sa mga panahon, baka ngaya maangot ako, no? O kaya sa mga igwa dyanin mga helang, naghagad siguro din maray na salud. O kaya pwede nga iba dyan sa Indo, naghagad din numero sa STL kasubago para sa atyan, no? Well, kan ako diakono sa Basilica, may pagkakataon kami binuksan mi itong mga donation boxes. Duman kina. Duman pag abot duman sa muyang bibilangon ta ikakagbi sa bangko. Duman sa mga donation boxes, igwa duman usually makulang mga donations ang sa imong makukuha, kundi igwang mga intensyon. Kaya minsan, binabasa mo sa mga intensyon, o kaya, basta pagkatapos kyan, sinusurlo mo yan, binabasa mo sa mga intensyon, igwa ko duman na nabasa ni sarong intensyon, sarong love letter, naka-address kay na, ano sa iyang kamautan, itao niya da sa iya si Ana, haloy na daan niyang nagpaparhalat. Pero dahil siya sinisimbag, no? Garo, haloy niya dahil pa niya, iyo talaga ang gusto niyang agumon talaga. Pero dahil talaga siya tinatawan ng tsansa. Hinagad niya sa mahal na itao ini sa iya. Asin, mahiling mo ang sentimento o mamamati mo ang sentimento asin kang kaseryosyuhan kan sa iyang surat. Sinasabi ko ni Saint mga tugang, din hulita, arog di Solomon, ang kagurang na nagpahiling sa iya sa pangaturugan. Hinapot siya, ano ang hinahagad mo, ano ang hagadon mo na itao ko sa imo? Kung baka ibang tao, ninhulita siya kahitong panahon, hubin pa, usok to sa inda ang histukangkerlad. Dahil niya inagad ang puwersa na may kakayahan na magkangker ning mga puwersa o ning mga nasyon. Dahil niya hinagad na magkaigwa ning kayamanan. Dahil niya hinagad na magkaigwa ning mga ano paman nakapangyarihan. Pero ang hinagad niya, mayong iba, kundi ang kadunungan. Ang kadunungan na may kakayahan kan pagkasabot kan mga bagay na dahi niya to nasasabutan ka ang ordinaryong tao. Kaya mga tugang, sabi ni Nakayan, during the time of Solomon, it was the golden age. Maliban kan panahon ni David, no? Ang panahon ni David, ang golden age kan inapo niya tong conquering of land. Gustong sabihin ang bilog na Israel na pagsararo niya, na pahiwas niya sa iyang teritoryo. Alagad kan sa iyang panahon, it was a golden age in terms of education, infrastructure, no? As in architecture. Kan gabos sa mga construction. As in ang templo na bilog huli sa iya. Yan mga tugang halik sa kadunungan. Kung mahagad mo ang kapangyarihan o ang kadunungan, kung magkaigwa ka ng kadunungan,
You are the richest. Saro sa mga mayayaman kang tao. Ninhulita, you have the capacity to look at kung ano ang possibility kan mga bagay. Kaya nakihiling niya to ang dakulang infrastructure kan golden age kan panahon ni Hading Solomon. Nahiling niya to base sa description kung gaano ka gayon ang templo ng Israel. Asin ang komersyo kay itong panahon, ang mga leader, asin iba pang mga tao, hinahanap si Solomon, tangani makipag-ulay sa iya, tangani na malinawan kan sa iyang kadunungan. Ngunyan, inian sa iyang treasure. Ang tunay na ang kadunungan, mga tugang, ang kadunungan is ang lamang kay niyo na kaya mong i-fathom, kaya mong maintindihon, asin sa imong nasasabutan, asin na nagigibo o namamati, na mayong ibang maray na kadunungan, kundi ang pagkaigwa nin mahal na Diyos sa imong buhay. Practically, yun ang naging elemento o naging dahilan kan success ni Solomon. Ang sa iyang kadunungan is that na ang sa iyang mga isip, asin mga intensyon, ang sa iyang buot, ang sa iyang kamauotan, maging sa kamauotan, nin mahal na Diyos. Seeking first the kingdom of God in the knowledge of God, and the will of the Lord, is always His wisdom. Ngunyan sa tuyang ebanghelyo, mahiling niya to. Ano man ang sinasabi sa tuya, ang kahadian ng Diyos, kahadian ng langit, garo yan sa natatagong perlas, asin sa natatagong kayamanan. Ang gustong sabihin kani, ini ang pinaka-importante sa gabos. Baka sa ngunyan, maayo man sa tuya naghahanap kung ano ang tunay na ano ang yaon sa sato. Ano ang pinaka-prinsipyo kan sa tuyang buhay. Baka ang iba sa to, nagsisimba lang ninhuli sa naghahanap din maray na trabaho. Baka ang iba sa tuya, nagsasadyos lang ninhuli ta gustong pakareyo ng pamilya. Pero we are not looking for the treasure, for the ultimate treasure. Ang sinasabi sa tungo niyan, hanapon nindoan kahadian ng Diyos. Asin handa ninong bayaan ang gabos. Tayo yun ang pinaka-importante. Ang pinaka-importante is that ang kagurangnan sa imong buhay, inaiyo ang magdominar. Baka pakatapos kayo ng mga tugang, pagmasdan ta ang buhay ta, kung paano kita magdesisyon. Mahiling niya to kung talaga kitang pinaghahadian pa ng kagurangnan o dae. O baka parte sa nakan sa tuyang schedule an sa tuyang pagsasadyos. Kaya sa laog nin sarong simana, puno niya hanggang sa otro Domingo, ilingon niya to ang mga desisyon niya to. Mahiling niya to kung ini nakabase sa kagustuhan ng kagurangnan. O kaya, mahiling niya to kung ini nakabase sa nasasatuyang kagustuhan. Maski sa mga desisyon ta, baka ini kagustuhan ta sana o kapritsyo ta. Dahil man talaga ini kagustuhan ng kagurangnan. Igwan ni mga pirang beses kita sa sarong simana na minasilensyo, asin naghihinanyo na ini ang gusto ng kagurangnan sa sato. Na sinisikap niya itong madangog ang sayang boses. Mga tugang, ang sabi ng kagurangnan sa Ebanghelyo, taano takay po niya itong hanapon ini? Girumdumo niya ito, na tulong parabula ang itinaon niya. Ang kaadian ng Diyos, kay po niya itong sadirihon, kay po niya itong tawaning prioridad, asinanda kitang talikdan ang gabos para sa kaadian ng kagurangnan, para sa siyang kaadian. Ang pangtulong parabula, nagtatao sa to kang parabula kan hikot. Bako lang sinasabi sa to na ang kaadian ng Diyos importante, asin hanggang niya itong bayaan ng gabos. Tanganing maging masadiri niya to ini. Ani katulong parabula, nagsasabi sa to, ang kaadian ng langit, ang kaadian ng Diyos, garo, sarong hikot, na kung sain, kinukuha ang gabos na sira. Asin, ang iba, pinipili ang mga sira,
Asin ng mga maray na sira, ikinakaag sa laganan. Mantang ang mga bakong masuripot na sira, ikinakaag o inaapon. Asin ikinasinusugba sa kalayo. So gustong sabihin, dahil lang niya to hahanap po ng kahadian ng Diyos. Sinasabi sa tuya, ini ang pinaka-importante. Handa niya itong bayaan ang gabos. Alagad maliban, bako sa na ining pag-istorya. Dahil man ang kagurang na nagsasabi, pero implicitly, sinasabi niya, ini ang pinaka-importante. Garo niya, yung ang implicit, it is an imperative. Gustong sabihin mo kang imperative, igwaning sugo, igwaning puwersa, no? Nagsasabi sa to, bako sa ng suggestion, kundi silently nagsusugo sa to. Ini ang pinaka-importante. Ini ang hanapon nindo, ang kahadian ng Diyos. Kasi, ang pangtulong parabola, nagsasabi sa to, ang kahadian ng langit, bako lang kinukuha gabos. Ang kahadian ng langit, minaabot ang kahadian ng Diyos, igwaning judgment. Ang kahadian ng Diyos, igwaning paghusgar. Dahil kita gabusan na. Well, although, yao na mayaman ang pagkaherak ng kagurangnan, alagad isinasabi sa to, definitely, igwaning paghusgar, igwaning judgment. Ang mga maray, asin mga matanos, sa iyang kakaag sa lalagan, samantalang ang maraot sa iyang susuloon sa horno. Mga tugang, sinasabi sa tuya na sana sa pag-abot kan panahon na ini, makaiba kita duman sa mga maray na sira. Dahil sa na kita nagpili, dahil sa na kita nagbaawot, kundi handa niya itong bayaan ng gabos. We are ready to sacrifice for the sake of the kingdom of God, for the sake of goodness. And we are willing to jump into it. No? It is beyond reason. Kaya, maliban digdi sinasabi niya, mga tugang, igwa ning dahilan, tanganing ansat ang kahadian ng Diyos, sa tuyang iprioridad, hanapon. Taan pang tulong parabola, nagsasabi sa to, pipili o ning kagurangnan, kung kisay an maninigo sa iyang kahadian. Mga tugang, matindog po kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin inilubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos sa mga makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nagtutubod na ang langito na Ama, nasa sa iyang kadulungan, mawaras para sa itong mga pangaipo. Madulo kita sa iya sa pagpamibi na pano ng pagsarig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan kadunungan kan ebanghelyo asin magin, masigasig sa paghulit kan tataramo ni Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga material na balaog gamito niyato sa tama para sa satong karahayan asin likayan niyato na magin mga bihag kan kasugapaan pagkamakasadiri asin paglapag sa kayamanan ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos asin ang mga naghahanap kan katotoohan magtalubo aro-aldaw sa pagpapahalaga, pagtubod kay Kristo bilang perlas na orog kamahal sa gabos,
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing panoon kan Diyos nin pagkamuot asin pagmakulog ang mga puso kan mga nagaataman sa mga nagihelang sa satong komunidad ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan magkamit kan kapanghingaloan na daing kasagkoran sa langit ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Langit no nama, burabod kang gabos na karahayan, tabay kaming gamiton sa tamaan sa imong nga balaw. Asin magayagaya, sa yamanin sa imong paggamot, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Mga tugang matuka po kita sa pagdulot, asin pag-andam kan sa tuyang mga atang. Pagpapala mo ng bawat puso.
tindugpuan ka, boss. Magpabibig ka matugang taninis ako asin sa inukatang, maako manlugod kan Diyos sa amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurang na naatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibig kami, ako ang mga atang na dinudulot mi, halo isa sa imong pagkamatinao, tanganing ang mga arog kabanal na misteryong ini, sa bagsikan sa imong grasya, magpumanal sa mo sa pamuhay buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na dahing kasagoran, ulgi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas minas sa kagurangnan, magpasalamat kayo sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay asim minsan sa in. Magpasalamat kami sa imo ama, sa imo kagurangnan banal na ama, Diyos na makakamahal daing kasagoran. Ginipuan gabos sa sangkap kang kidaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alaga ng tao hinimo mo sa lalawan mo, asin pinasakop sa iyan gabos na ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kang gabos mong linalang, asin sa atubang kadarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kang gabos na angeles kami nag-umaw sa imo, nagkukurahaw sa magagayang selebrasyon. banal, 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 ang Kagurangnan, Diyos din mga ang langit asin laman, manunan sa iyo, ang nawayan, sana sa danan minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. sana sa maluhod po. Kagurangnan ni ka ng kadambanal, bura buding kabos sa kabanalan, kaya ni mga atang namibig kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na sa Yeso Kristo. Kan siya sa lugar niyang buot pinasaliban sa pasyon, nagwasya rin tinapay asin pagpasalamat binakini, asin tinaol siya ang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kay ni, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkanya mangkangkali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao siya ang mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos sa sin magkakan kay ni, tay ni, ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napawabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibonin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkakadanasin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imong kagurangnan kang tinapay nin buhay asing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimera kaming nag-aarang na kaming nagpamakinabang kanhawa kasin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girunduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Leon, asing kan sa mong obispo sa Rexando, asing kagabos na klero. Siring man girunduma sa imong pagkaherak, at sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay diwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya rahi kaming gabos, namimibig kami, tanganing kay Ban Santa Maria Birhen na kay Diyos, kay Ban San Jose sa iyang esposo, kay mga banal na apostoles sa singkabo sa santos, na kaidto pa nakapagayaga sa imo, magkanig umuhing keras kan buhay na din kasagkoran, mag-umaw o si magkumuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sing kay ba niya sa iya, sa imo Diyos ang mga kamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang kabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa kabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natukduan ka mga kaligtas sa tugon na siminagtuod kay Diyos na kaugalian ang angas kitang magsabi. Yamo na yaon sa langit. Sa dagang insiring sa langit. Agawa kami sa kabos na maraot, namibig kami kaurangnan, warasan sa mga aldaw niya mong katulinongan, taan kami natabangkan sa imong paghaherak. Bagindanay na talingkas sa kasaalan na si maligtas sa kabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan hugbang paglaom, asin pagdatong, kan sa mga paraligtas na si Yesu Kristo.